Ub, koj saib dib zoo nkauj kawg lawm, taum thiab dib mas nqa nrig dua puag tod lawm. Hnub no wb thiaj li tuaj de dib de taum tshuaj rau qaib tib si no na, yuav los rau qaib noj rau qhov nws hlav lawm thiab na. Ces yog tsis de ces tsis hlav, teb ces yog qhov no lawm. Ces ub, koj saib mas cov no tab tom no, cov dib raws tus ntug thiab raws nrad tib si. Ces los ub lom zem kawg na. Qhov no yog tias ces tab tom tseb tau ib co me me mas ntau kawg. Zoo no na, ces poj niam tab tom de tod, hmo tab tom de dib mus de cov me zaub rau nqaij qaib, tshuaj rau qaib, mus rau dib rau no ne. Ub, koj saib mas dib loj tiag tiag los. Cov npaum no xwb rho liag hlais thiaj tau thiab lauj, yog koj muab rub ces puas tag lawm na. Ces mus no na, tag nrho pheev no tod ces puav leej yog taum, yog dib li ntawd na. Tau pliag dib yog qhov no na. Ces los txais dib. Ok, ub, dib loj tiag tiag lawm. Txais dib txais ub no tib si lawm. Mas lom zem kawg qhov no na. Cia lwm hnub mas lawv tuaj ntau na, cog taub hwb tib si na. Taub hwb tib si ub, mas lom zem kawg lawm. Ua qhov no lwm hnub tso lwm xyoo, tej zaum yuav npaj ua kom loj zog qhov no, es mus yooj yim thiab, tseg kev mus yooj yim thiab. Qhov no ne, qhov no tab tom muab cov ib co ces coj mus noj lawm, ho ib co ces tab tom cia li no, ces tab tom muab coj rau cov tshiab na. Yog ces maj mam huv thiaj li tsis nphav tej hauv koj thiaj li tsis, thiaj ua tau txiv na. Ub, li no na. Yog, ces yuav mus de xwb tsis de ces nyob tag nrho hauv no. Ub, dib txi zom pes zaws li no na. Qhov no yog ib qho uas, ub, txi zaws no. Yog, zoo kawg, txiv lws suav tib si. Ces cog ob peb yam los ua ke na, ces ntxhov nphoov xwb tiag. Nws tab tom mus de na, mus de rau hauv los ces ib lub txiv liab de los poob tag lawm na. Tuav tsis khov ces poob tag lawm. Ub, tau pliag, ub, nab yam nyob puag tom no lawm, tau pliag. Ok, muab rau hauv no. Ntsaws pliag rau no, ok. Tau qhov no, koj saib cov zaub, cov taum los cov dib los, ub, ntxhov nphoov puag tom ub, ntxhov nphoov puag tom ub lawm. Ces tseem tab tom ua quas nas zom pes zaws. Ces thiaj tuaj de cov neeg no kom ua cov ho ua quas nas lawm los kom loj tuaj thiab. Yog koj tsis de ces tsis loj tuaj. Ub, ntau kawg lawm. Tej me tshuaj rau qaib ntau tiag tiag thiab. Txiv lws los muab nyob rau hauv thiab. Ub, nyob puag tom tej lawm, koj yuav tau maj mam khoov mus thiab lawm. Ub, saib mus tau lawm tiag. Ub, nyob qhov no na. No, ces poj niam mus de tau txiv pos lws suav Ub no coj los noj ntawm yus tog tsev xwb, twb tsis mus ua tom ub. Ua qhov no xwb los noj tsis tas lauj. Yog thaum txiv tuaj lawm mas noj tsis tas li na. Deb los tawg paj zom pes zaws ho raug raws ntug. So qhov twg? Ib nyuag tshem tus pem no, daim nplooj pem no kom kuv pom no koj mam daim nplooj ntawm koj. Yog, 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 so qhov twg? Ub, yog lub dib nyob nram koj kiag na yog. Wow, twb yuav tau, twb zoo de na thiab cia hnub puav kam loj no mam li de na. Yog dib nyob rau hauv tas hauv paus tas na. Ces pom paj xwb mas. Ub, ntau kawg na. Ua thiab ntau kawg. Ces noj noj xwb lauj. Yog, ces mus li koj xwb mas lwm hnub tso. Ub, los lawm na, koj ntsia cov dib no no tawg paj paug daj rhuv. Li ntawd rau qhov tias nyob nram puab hav zoov ne, ces nws thiaj muaj mosquito me ntsis na. Ub, los lauj. Ub, noj na npam no na. Yog, ub, noj txiv lom zem kawg. Tuaj de noj kiag qab kawg nkaus. Yus ua rau yus mas tshiab tshiab mas zoo noj thiab tsis muaj tshuaj dab tsi rau na. Cov dib, ub, dib loj kawg tiag lauj. Tsis rau li, yus ua ces yus tsis rau tshuaj yus noj. Yog tias luag ua ces yus tsis paub thiab na. Kom saib dib ub loj na, zoo nkauj kawg. Yus hnub tso mam li no. Ntawd kuv thaij li no ces koj nqa puas tau tus ntawd na, ces koj los mus pem tsev seb kuv sim. Tau mus tshum los kua txob nyob pem tsev muaj los kua txob ib na. Tom ho yuav mus saib kua txob, yog kua txob loj ntev ntev es dawb dawb na. Saib saib puas muaj, yog muaj no ces de lub puav nyuag coj mus tuav noj thaum mos mos thiaj li tsis tshua ntsim. Tab tom de tau los na. Ub, sis mas npaum nkaus ob tug kub tshis ntag lauj. Zoo kawg, tsuas yog wb tsis muaj tsis npaj tias yuav zoo li ntawd no ces yus tseg kev na, yuav mus thiaj tau. Xyuas saib puas muaj ntxiv lawm hauv koj na. Nyob puag nrad puas muaj cov nyob ze ntawm koj los tej ntawd, mus rau sab tom ib. Ub, yog no. Ub, lwm no no liab ploog no ne. Yog ob peb lub liab ploog qhov no na, lwm nyob no tab sis tsis tau zoo de. Yog, ub, liab pes vog thiab tiag. Zoo na, liab pes vog zoo kawg, cia kom loj me ntsis tso mam de. Yus li ces loj me ntsis tso. Ub, de tau ob qho no na, coj los mus. De tsis tau. Yog mus tsis tau na. Saib puas cev lub niag ib mus ntswj tab sis tsis tau. Yog ua ntawd mas. Ntawd. Ntse tsis tau los rau qhov nws me me ces nws tsis rub es kom nws ib. Ces puas chawj. Tsis tau, puas chawj. Ub, tab tom khoom de. Tas li no na, mus tsev lauj, nqa tus ntawm koj. Yog kuv li los twb tsis nco qab plhws li thiab na, xyov yog muaj tsis muaj li tsis paub. Mus, mus tsev na, no na. De tau na. Yog, Xyov ua li cas li, sij hawm lawm ntawd ces txij ob peb nyuag lub xwb. Ces cia lwm xyoo saib zoo cas puas tawg paj muab rau ua kom tawg paj txi txiv li no es yus tau noj. Ub, mus tsev lauj. De tau ub tau no ces coj mus ua tshais lawm lauj. Ces no na, maj ntsha qus mas qab kawg, koj coj mus mas npaum nkaus li cov maj ntsha nyeg thiab na, mas yeej qab kawg. Qhov no tod yeej muaj maj ntsha li na. Ces maj ntsha qus, tab sis yus coj los cog ces yog nyeg lawm no mas. Cov maj ntsha nyeg. Yog, ub, tus tsob sim quav tawv tawv na. Yog quav tawv tawv yog nej de yog no coj mus rau qaib noj na. Coj mus rau qaib noj ces tib pliag xwb ces ib pliag xwb ces nej mus hoob nab mas zoo tsis zoo, nej tsis tas yuav nej haus dab tsi na, haus noj yog no. Yog kav tsij mus kho chaw tib si tov tos thiab. Txawm tsis kho chaw los nej noj, nej muab xyaw qaib noj. Ho tus pem no yog yeeb qus na, luam yeeb qus hais no mas. Ub, tawg paj loj kawg thiab siab kawg na pem no na. Ub, de tau lauj, ces muab los kuv nqa pais. Mus lawm. Yog, yog luam yeeb qus ces haus. Ces kuv hwm tus no seb tus no yog zoo tshuaj dab tsi tiag tiag tus no na, nej cov nej paub hais kuv thiaj zoo. Tej zaum mas muab rau cov laus haus tsis txham xwb. Nws yeej yog kiag li luam yeeb ntag. Yog cov nplooj los zoo ib yam li ntawd, tab sis kuv tsis tau pom tias cov luam yeeb tiag tiag, luam yeeb cog, luam yeeb tiag tiag mas. Koj saib mas tawg paj paug tiag lauj, ces zoo tiag lauj, ua li pais lauj, pais lauj. Ces apple los txi zom zaws thiab na. No wb tuaj ces wb tsis de apple, tsis tau tau txog caij de. Txi pawg lug lauj, cuag dab tsi daus lwb lawv xwb. Txi cuag dab tsi lawm mas puav leej zoo tag nrho, apple los ntau kawg thiab na. Ces npam no los mus tsev lus.